Kawanua, skarang Tasya so ada di Puncak Temboan dan masih di kawasan Kelurahan Rurukan 1 di Kota Tomohon. Penasaran dengan Puncak Temboan? Langsung saja Tasya so mo pigi ka blakang mo lia pemandangan dari Puncak Temboan. Let's go! Sobat Kawanua, skarang kita so dudu di Puncak Temboan. Nah, dari Puncak Temboan ini kita boleh dapa lia Danau Tondano, Kota Tondano, Kota Bitung, Minahasa Utara. Wah, keren pokoknya. Di sini ya udara sangat sejuk karena Tomohon sendiri merupakan kota yang sangat sejuk. Jadi untuk Anda yang akan merefreshing otak, pikiran, di sinilah tempat yang sangat cocok. Karena di sini Tasya so sangat sejuk menikmati pemandangan sehingga mata, hati, pikiran jadi tenang. Demikian perjalanan Tasya hari ini di Bapontar edisi Kota Tomohon. Mar, tentunya masih banyak tampa-tampa yang kita mo kunjungi. Tetap saksikan Bapontar di Kawanua TV. Torang pe TV, torang musti bapontar.